Dobrodošli na 10. Bibinski kolgo. Možda ne znamo kuvati, ali smo mački. A diže se, vidi kako se digo. Ja mi bi se mrtava. Vinko bravi, pa se razkuvamo. Prvo mjesto je naše! A ovo, vidite, ovo sa ljubinom moraju u Bibinjan desiti. Šmekut, drhen. Kraj! Tutina ulica! Tutina ulica, treće mjesto na 10. Evo zašto, ekipa je ovdje, ekipa,